Hello. Kiasi kiasi nakupigia kiasi. Sasa. Hello. Hello. Habari. Mzuri sana. Mambo? Unasikia Kegusii? Eh, nasikia. Wewe niambie. Eh, eh, gaki unakaa vizuri. We. Inabwate obwango. Eh. Ndete nkirora manye gocha iga. Baba, tokarabeti. Excuse. Aha. Eh, nkoro kukemuntu. Aha. Ah, gaki yani ore wero. Eh, ong'arete ndete okonywa. Ya. ya. Eh, Inche tinanya kunywa maru. eh. Deto, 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 Deto. orabete sana gose ne. Tiga totogweroria gaki ntwakire naye. Nimaete igo aye ije yaro nkoroku tari Kenyansa. Chiari. I'm a, I'm a renewed person. Eh, you are you are ari. Tokwane ng'ora engotu eye. Omoi omoisia gaki nache atotigere abanyaroka iga, kemonto one tari komobwati gaki naende buna rikare ribanchore iga, yobeee, rero nari ndache ndisie eng'ombe omonyene ache akame. Kenyasa kenyasa akare koruka chiari. Mbuya. Sister ametusela Tiga bana. oyonde. Sasa Naki twatochenchete. chakula Oyo poa. nangenyansa bono anyekenyamuna. Sasa bana. Eh? Ng'aki ng'aki ondoche. Eh? Oyo naye. Ninche. Tagotiokia tofauti. Tofauti. Ah, kichibesa. Pesa. Naki ogoteba? Suka gochanga otigitigi. Lakini raundi eye bono tingocha komwanga. Hey. Omomura embombo. Eh, Oyo goika amotang'anire kemonto atarete ororo. Hey. Oyo tingocha komotiga pi! Naende angechinga. Goika amogatere Naende monyene. tete omokungu okonya gokwana rioka rioka muno omonto omerete eredio. Ya speaker timereti tiga kong'aina kwani Bono. mbigi kwabeire. Bon. Eh. I like your qualities. Hey, awana wakuniragia. Naende ore omwana. Naende Wakuniragia. igo ngotebi. Eh. Igo okare omwana omuya. Eh, ai ai ai. Naki Kerese nangorigie. naki okoikita iga bire Komina. Nenda komatari nakorigiri bobe. Inche igo inche oko naki okoegenera buna egesegi iga. Ai. Masati, Inki eke? nonya gontebi ase kemonto bono iga. Tindamorora tantiga. Namotigire matari roche. Baikaranse na JR Mosoti. Tiga ntaramorora. Aye bono. Aikaransete matari, nochisabe imate. Bare na JR, babwataine bororo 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 Mosoti. Aye, ogare. Oh, naki ya? Mbuyande. Ndoche rero gwantarire? Nagotareire bono, ekwende ekebarua nkere nataka nako ndaba. Kere keke? Keigo. Rimwesi ndire ntaete oborage. Riko rigonkorera gosori sana. Eri kenya mbuyande. Natete ngotebe iga Kenyasa. Oche ebinto biria ogontebia gose ng'a ng'aki kware korwa gose ng'aki gose chiari gose ki, ebi ne chisuti chia ebarara. Information mbwate neye, kemonto gwancha otigane nere, twarure are. Nini mbaya? Tulia. Tulia kidogo. Hata hata niwaambie. Mambia Nyasaye omanyete agocha okororekanera. Ma bono, eh? Ma bono! Gaki tiga ndagotebia, ai kinyoro eke mpaka bamanye. Mpaka bamanye, eh? Aye Birita, chunga gocha baba. Naki bono? Eh. Naki ogoteba? Bono, omanyete nkwane basa. Oiri tari kong'ira. Gaki Willy ere amang'ana aye tiga koyamini. Yaya Willy antebeti, tindi refu ya abanto ba ekenyoro. Ekenyoro ne erefu ya abanto buna inwe iga. Tiga aye kwaminia amang'ana ache yaya. Yaya inwe ninwe mobwenerete mobere ekenyoro, abanto rende noche mo- mongaga igo iga estyle Kemunto gete. omanyete, kemunto omanyete aye na inche. Noirorete buna amatanga kwaragerete okareta obosooku, Gento abanto ki eke? bakabora ki naye bagotindeka gose Gento na ki omonto eke? okwete Gento ki eke ogotindeka. otamaeti gwesibia? Eh, Otamaeti aye rende gwesibia. ogotioki chisokisi. Gento nkeiyo Gose naye omonto ogotioki chisokisi. Inche naende Ndagotebi, konda- ndagotebi, osibi chianga chinke tobeti gosibi ching'ana esuruari omanyete buna ore iga. Eh, eh, ngotinda ng'aki iga. Naye nora. Nki gwacha korigia iga? Kemunto. Eh, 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 aye Birita, ndagotebia buya pi, tayari ninche agochora, ninche agochora, ninche arachore, tagochora monto buna Omanyete aye. Kemunto tegerera ngotebi. Tagochora monto buna aye obwate abana saba. Kemunto ntegerere ngotebi, inche tintageti tochake koramana iga iga, eh, inche naende tinying'ireti bogengi ase JR ng'eti, ng'eti toigwesibia, eh, timotebeti, naigwete. Tiga ngo ndagotebia, inche naye ngogoswa tintiga ti. Igo ndochi Mombasa. Igo Ee, nkoenda tokwang'eire. ebagi mbogoreti. Egento nachete kobatebi neke. Egento nachete kobatebi. Ee omogaka, neke. ee omogaka. Tegerera amato. Kabisa omogaka, inche nomoigweri nonya ninche. Korabeka nane Aso balance. asoma asoma echibesa chira chibesa chira abagusia aba abaiseke abagusia aba girlfriend. Ee oyio ore inche. Ore are Mombasa. Igo tokare kogenda nere Mombasa. Abagusia inwe mokare koe yani inwe inwe abagusia abaiseke mokare koega abasacha. Igo Ngesa ng'o ng'o ore Mombasa? ngesa ngesa gukieke. Igo tari inche. Mbwate ede yambarokia aye. Nimbarokia aye. Yaya gaki tiga Ma. tiga kong'aka ase enengo Kwarorire? etari. Kwarorire ma? Kira tong'aka aye kwanza tabwati kieni tambwekaini tiga kong'aka ase oyio omonyene ere wanchirie. Mogokora amambarasa, aye, kemoto, mogokora amatanga, moche mondigiche Ya, kwagweti gokonyora ya. Eh? Chibe chiane kaichire ngwakere esimi tori kobwata. Gaki omong'ana esimi yaye yagwete echo ime. Ekagwa echo ime gekobuga. Yagwete nero ng'a igo okorora teranyia mobuko yarenge. Ya tiga gonkorera gosoa ata chibe chiane kaichire ntango chibe chiane.